2.3 chemical bonding，ionic bonding 嚟到下半部分啦。其實主要因為呢一課咧會比較提及到一小部分嘅 transition metals 啦，同埋一啲 chemical test，所以咧就分開兩集講啦。咁 transition metals 嘅獨特之處咧就係大部分都有顏色嘅，大家最好都認得啲顏色會好啲啦。尤其係左邊嘅 copper 同 iron 成日都會見到嘅，而右邊嘅 dichromate 同埋 permanganate 咧就出現得多嘅，但係就係會喺比較之後嘅課題先會出現嘅。咁而家咧就冇咁急住記。接住落嚟就講 migration of coloured ions 啦。其實基本原理咧就係正負相吸嚟嘅啫。咁例如呢個實驗啦，我哋最底有一個 gel containing copper 2 ions 同埋 dichromate ions，然後駁住個電路有正極都有負極嘅。咁 positive 嘅 copper 2 ions 咧就會游去 negative electrode 嗰度，而 negative 嘅 dichromate ion 咧就會游去 positive electrode 度啦。咁所以咧你會見到有兩種唔同嘅顏色嘅，一邊咧就比較多藍色嘅 copper 2 ion，而另一邊咧就比較多橙色嘅 dichromate ion 啦。再嚟到另一個經典嘅 set up 啦，今次係 potassium permanganate 啦。咁 potassium ion 咧就冇顏色，透明嘅，而 permanganate ion 咧係紫色嘅。所以當我哋連接電路嘅時候 ，negative 嘅紫色 permanganate ion 咧就會游去 positive electrode 嗰度，而 positive 嘅 potassium ion 咧就會游去 negative electrode 嗰度。咁但係因為 potassium ion 冇色啦，所以你就睇唔到啦。